Ccah ihwa-yi. Win ur nebɣi ara, leḥyuḍ ṭṭuqten. Ad ken-nerǧu ad d-tkecmem akk ciṭuḥ. Donc, ad ken-nerǧu, hein. Y a pas de problème. Allez. En même temps, ad neṭṭef la tension. Eh oui. Ad neṭṭef la tension ay atmaten. Xaṭer tineggura-agi, deg wasmi akka ttawin ar lḥebs, les jeunes-agi, la tension tezga tettali. Fehmem? Atta, appareil la tension, xas teqqarem d lekdeb. Hop, ata. Acḥal? 17 a ddin Ṛebbi. 17 akked 9. 17 akked 9-agi, les vaisseaux sanguins-nni ad ṭṭerḍqen. Ad s-nɛiwed axaṭer, puisque j'ai fait un effort, donc ad serseɣ l'appareil-agi. Ad t-serseɣ axir. Zzɛaf n Ṛebbi, ad tt-nsers axir, ad nsusem. On verra. Wellah ma tbeddel ay atmaten, ha. 17. Wagi d aproblème, ati, wagi s wadda-agi d aproblème. 9, 9, 8-agi, wagi d aproblème. Wamma la tension 17 teshel, ciṭuḥ ticcert, nezmer ad tt-id, mais ma, xaṭer, acu i ɣ-ixedmen akka, d kunwi, d kunwi a les kabičču, d kunwi a les indicateurs, d kunwi ay iqerra n taddart, ay ixeddaɛen a Ṛebbi, ay imakaren, ah, ad tettakrem iṣurdiyen n tudrin, ad s-d-iturnim iṣurdiyen n tudrin. D kunwi d aproblème. D kunwi d aproblème, a ddin Ṛebbi, mačči, skuffrem-aɣ, ur ẓriɣ même pas anda ǧǧiɣ la chemise-nni, ad as-semmiḍ ciṭuḥ. Ceɛleɣ ara chauffage. Ma ẓriɣ anda tt-rriɣ la chemise. Ah, atta dagi. Donc, d kunwi d aproblème. Voilà, kagi ulac asemmiḍ. Enfin, ur ẓriɣ ara, yezmer ḥal sɛiɣ tawla, neɣ yezmer ḥal la tension-agi, ça va pas, voilà. Donc, tanemmirt-nwen. Wellah ma d l'alcool, aḥeqq Rebbi, ar ttesseɣ l'alcool, ar ttɣima, aḥeqq Rebbi, mais ça se passe ni di l'alcool, ni deg iṣurdiyen, ni d, ad teẓriḍ acu, Yenna-yak, mačči d lexmer i yessekren. Ah? Neɣ d, ur ẓriɣ ara amek akken i s-yenna win-aten akken iḥyaten waqila. Yenna-yas, d lhedra medden i iweɛren mi ara heddren di taddart. Wellah, ma d ccrab i d aproblème. Ma aproblème, aḥeqq Rebbi, ar d wigi yugin ad fehmen, ugin ad fehmen timsal, amek teddunt temsal, amek leḥḥunt temsal. Ayɣer, acuɣer, acuɣer ugin ad fehmen? يعطيكم الصحة. Kenwi d-yusan ɣur-neɣ, tḥeǧǧam ala weḥd-neɣ. Ayen illan ass-a, nekkini acu ad wen-d-iniɣ, argaz-iw d argaz yergazen. D izem. Leḥbas ad ten-ixeddmen d irgazen. Il n'a rien fait. Kra ur yexdim. Mi d ccuk n ṣṣbeḥ. Ulac acu ara d-ihder yiwen. Yeɛni yiwen lḥerma wexxam-ik, ad k-d-iẓdem zdaxel wexxam, wi d-ibbi, wi k-iferreḍ, wi k-ikkat, wi, yeɛni mačči, anwa lǧin acu nella. Lɛebad mi d-ibɣun isem-is ixemmem lḥaǧa, ad d-iɛmel mandat de perquisition, ad d-xemmen mandat d'arrêt, ad d-kecmen, ani tella mandat d'arrêt urgaz, acu yexdem urgaz? F acu ssebba i d-tusam ɣur-s? Ils n'ont rien dit. Kra. Ils ont essayé, furten kulci, rẓan-iyi tawwurt. Sxelɛen-iyi aqcic. Ẓer acu ara wen-d-iniɣ, iḥreq ddin n Rebbi-nwen a les Kabyles. Iḥreq ddin n Rebbi-nwen a les Kabyles. Iḥreq ddin n Rebbi-nwen a les Kabyles. Iḥreq ddin n Rebbi-nwen a les Kabyles, akken tellam. D akken tellam, telham neɣ tfuḥem. Inɛel ddin n Rebbi-nwen a ccmayet. C'est tout, rien du tout. Mmi-s n taddart, arrac n taddart, semma-ten merra. Ɛelmen menhu d Ceɛban Murad. Mais ayen i ṭṭren ṣṣbeḥ, c'est inimaginable. Inimaginable. Yekkaw, ani yella lḥeqq n ṣṣeḥ ta xeddmen annect-a. I tmura, ani yella lḥeqq n ṣṣeḥ ta xeddmen annect-a. Mais je demande une seule chose, de libérer mon mari. De libérer Mourad Chaabane. Ad yuli s axxam. Il n'a rien fait. Kkret a ddin n Rebbi n yemma-twen. Kkret ay Iqbayliyen. Kkret iḥreq ddin n Rebbi-nwen. Mačči d l'alcool i d aproblème. Inɛel ḥečču n yemma-m, inɛel ḥečču n yemma-k. Aproblème d Lezzayer. Aproblème d widak i ɣ-issawḍen armi nettess. Parce que ccuk n ṣṣbeḥ, ǧedmen-iyi-d uxxam-iw ayen kan, c'est inimaginable. Inimaginable. Daɣen i kenwi arrac n taddart, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. I kenwi yerzan ɣer da, tḥeǧǧam ala weḥd-neɣ. Ya rxas, ya iṭeḥḥanen, ay arraw n leḥram, ay ibaṭaren, a les baɛsistes, a les indicateurs, a Leqbayel iṭeḥḥanen, a wid iberrken, ay inɛel ḥečču n yemma-kum a ccaf taddart, akken tellam, inɛel ḥečču n yemma-kum ay iqerra taddart, ay ibaṭaren, ay iṭeḥḥanen. Maɛlic. D ayagi ara d-iniɣ, inɛel ddin n Rebbi n yemma-twen. Ma d irgazen kenwi, inɛel ddin ḥečču n yemma-kum. Ay arraw, ay ali ccaf taddart. Inɛel ḥečču n yemma-kum, ay iqerra taddart de A à Z. Akken tellam. Inɛel ḥečču n yemma-kum. Ma d kenwi d iqerra taddart, kenwi d abbuc taddart, kenwi d aqerqur taddart, kenwi d aḥečču n taddart. Inɛel ḥečču n yemma-kum ay iqerra taddart. Inɛel ddin n Rebbi n yemma-twen, ay iqezzaben. Ad tawim l'agrément ar iǧadarmiyen, ad wen-teggaren, ad wen-tteqqun tilawin-nwen, ad tawim tiḥdayin-nwen, ad tawim yessetma-nwen iǧadarmiyen, bac ad tawim l'agrément, ad tuɣalem d arraw n taddart. Ad tuɣalem d iqerra n taddart. Inɛel ḥečču n yemma-kum. Ruḥ nik yemma-k, inɛel ddin n Rebbi n baba-k, a Waɛli, a Waɛli-agi uxuzziḍ, nik yemma-k. Ur k-tɣaḍ ara teqcict-agi. Ur k-tɣaḍ ara ma k-in-zeḍmen s axxam, ad k-rẓen tawwurt pour rien. Parce que d aqbayli i telliḍ. Tanemmirt-nwen, Ḥuddu ḥunnu fell-awen, wellah ara wen-d-iniɣ, ar yeɛreq-d, yeɛreq-d, iḥareq-d, a Rebbi, ma d tagi d ddunit. Ma nekni nesɛedda ddin n Rebbi lḥif, nesɛedda lmizirya, nesɛedda, jamais newweḍ iǧadarmiyen ad ẓedmen s ixxamen. Ass-agi ggran-d iɛeṭṭayen ad ḥekmen tudrin, iɛeṭṭayen ad ḥekmen tudrin. Neɣ lḥeččun yemmakum ay iqerra n taddart, neɣ lḥeččun yemmakum akken tellam, neɣ lḥeččun yemmakum. Ɛeddan Rebbi n baba-twen. Ass-a ras, ay ibaṭaren, s l'agrément ara tḥekmeḍ taddart. Ruḥ nekk yemma-k. D iṣurdiyen n taddart, ulac l'agrément, ulac iǧadarmi, ulac apulis.